kwicala lakwa-HR ndiphangela malunga nabantu abaqashiweyo then baritharisha. Then ndijongana nabantu abaritharishileyo ke apho ndizawufuneka ndibaklemele khona iimali zabo xa bephuma abanye bayarizayina. Ndiphinde ndijongane nabantu xa bethatha iintsuku zabo leave ndibamonitharishe. Ukuqala kwam ukuphangela ndiqale ngo-1988 kweli sebe lakwa-agriculture. Selitshintshile ke ngoba yayingu-agriculture ngela xesha, sengu-Rural Development and Agrarian Reform. I-Workers' Day isikhumbuza ngokokuba sizokwenzani apha kule misebenzi sikuyo. Yintoni esiyithunyiweyo uba masizoyenza ebantwini. Ithi ke loo nto funeke sisebenze ngokunonelela abantu. Isikhumbuzo uba funeka sibanonelela abantu, bangene belila baphume bencumile.